blai e kmal ungil tutau el mer kid el rokui e tia el mo omes er ngii a MBTV, dirrek el orrenges er ngii er a channel 88.5, me a dirrek el 89.5. E sola e chelecha el sils e, like I said yesterday and this morning, a ngar tia el obengked a ngar er ngii a governor er a Aimeliik State, tirkang mo mengedecheduch el kirel a tekoi er a PGI, Palau Golf Incorporated. Me a guest er kid er chelecha el tutau a Governor Leilani Reklai, el obengkel a chairman er a Public Land er a Aimeliik, el Demei Obak, me a dirrek el speaker, el Teruo Rengulbai, me a dirrek el ngike el ngii a brain er tiang a chairman, Alan Seid. Okay? E dirrek el obengkel a legislator Obak er a Bau. Uaisei. Okay, I'm sorry, ng kora mle order a kora mlo telkib el. Okay, e sola tirka kid a guest er kid er chelecha el tutau, e ngak a diak host. Ngak a kmal di mediator. A lsekum te di ta mengedecheduch el teru e ng uasei, ka wait, e ka mengedecheduch. E oi, ak uasei, sei kid a urerek er a tutau. Diak host. A dang, e me ng, we got that clear, I hope. Yes, yeah, uaisei. E sola e tiang a, ka hal kuker er kemiu, ng di ungil a rechad er a Imeliik el omekedong el ask a question. El di ungil, oi, oi, chad er a Belau, di ungil, e. Okay, me ng sebechiu a rechad er a beluu el sel longedecheduch er tirka el rokui, me ak mo introduce er tir el kot el mo mengedecheduch a governor, e merael el mo ngike el mo last el mengedecheduch a Mister Alan Seid, ngka a Adelbai er a Tang er Oreor. Oi, kom medengelii sei, me ng sebechiu el address er ngii el chairman er a PGI, me a lechub e ng Adelbai er a Tang. Either or, ng diak el senator, ngii me ngak a mla mo merek el senator. Dang, e? Okay, me a dal uaisei kid e sola e kmal klebokel e ungil tutau el mer kid el rokui, e sola kede mo omuchel er a program since kede ngar er a Oreor, hal kungil tutau el mo er a Ibedul me a Reklai, me a dirrek el Bilung me a Ebil Reklai, a president me a dirrek el chad er a Olbiil er a Kelulau, e sola e tia el moruul er ngii, e Mister Alan Seid a meketeketang el mla mo ngar er a kmeed el 15 el rak. E solang e kid a medengei el uasei a Palau Pacific Resort took about 17 years, e. E tiang a ngar er a 15th year, and finally, last Friday, er a 6:30 PM er a PPR, e mlo er ngii sei kid el signing ceremony, me ak kmal mereng a sulem el mlo sebechem el invite er ngak el ko witness er ngii, e sola e at the same time, e sola e mle soam el uasei bo tobed er a buai e te. Me a uchul kede ngar tia er chelecha el sils a sei kid a purpose er ngii. Me kulturk er kemiu el rokui, speaker, legislator, dirrek el chairman Obak. E sola e me bo introduce er a Governor Leilani Reklai, me bo lomuchel er a program er kid er chelecha el tutau. Okay? Me a di ungil? Okay, Governor Leilani Reklai. Me a mesaul, me a ungil tutau el kau e Diaz, dirrek. Me a ungil tutau el mei er a rokui el chad er a Imeliik, me a dirrek el chad er a Belau el orrenges er tiang el program er chelecha el tutau, e osisiu el taem e te mo omes er ngii er a TV er a uriul. Kmal nguu tia el techall e kmal osus er a Dirrengulbai, me a remechesil, me a rubekul a beluu er a Imeliik, dirrek el kmal osus er a rokui el rubekul, me a remechesil a beluu er a Imul. El tia el program er kemam er chelecha el tutau a mei er a medal a beluu er a Imeliik, e mo ouchais er kid a rechad er a Imeliik el uasei ngerang a mla mekedmokl el kirel tia kid el project er a Palau Golf Incorporated. A kid el rokui a di medengelii a program el merael el mla mo betok el taem, since er a November el me lmuut er chelechang. Me ng kemam a ngar tiang er chelecha el tutau el mo ouchais el mei er a rechad er a buai, me ng mo bleketakl el mo uldesuir a rechad el rokui el uasei ngera uchul, me chelecha el sils, e a kid a ng oker tia el bek el chad, e omes er kemiu, e mengedecheduch er kemiu el kirel a project er kid a rechad er a Imeliik. Tiang e speaker el techall el dengar tia er chelecha el sils. Ngak a oumerang el uasei ng kot el klou el tekoi el mla mekedmokl el kirel a beluu er a Imeliik. Ng diak el betok el tekoi el ngar er a reksi er kid a rechad er a Imeliik a mo mekedmokl el ua tiang. Me alta ta er a taem, e a rengelekel a beluu er a Imeliik a mo omes el mo er uriul el mer tia kid el taem, e mo omes a ikel rokui el betok el mekedmokl. E alta te mo ngar er ngii a uldesuir el kirel a rechad me a tekoi el ngii a milkedmokl er chelecha el sils el me lmuut er chelechang. Sel kmal soak el ouchais er ngii el mer kid a rechad er a Imeliik a uasei a moktek er a ureor er a uchelel el me lmuut er chelechang a osiik er a kot el ungil techall me a kot el ungil el rolel a ukekerruul me a sisebellel a udoud el mei er a beluu er a Imeliik el okiu a ikel ngar er ngii el chetemel a beluu er a Imeliik el oltobed a Imeliik State Public Land Authority. Diaz, ng soak el di mo dulii tiang e dirrek el Adelbai er a tang. Aika el tekoi a diak di omart me a lechub e ng diak doduasei, me ng dimlak lungil me ng diak dosaod. A rechad er a beluu a medengei tekoi e orrenges, me te medengei el uasei tia el tekoi er a lease er a Palau Golf Incorporated a mlo er ngii a telkib el mondai er ngii. Tiang a diak el kot el taem el bo er ngii a lease er a Imeliik, e tia mla er ngii er a 1998, e milemolem el mo er a 2010. E mlo er ngii a mondai er a chelsel a Land Authority me a dirrek el ngak. Me ng kid a rokui el di medengei el uasei ng mlo er ngii a ngokiu sel mondai, e ngak me a legislator Obakerbau, me a legislator Skaras Ucherengos, me a dirrek el tirke el kuk bebil er a chad er a Land Authority, a ua ki blo mo omtok er sel contract el approve er ngii er a November 2014, tia el mlo merek el rak. Me ng ngar er ngii a klekakerous e ng di ngak a oumerang e Diaz el uasei a uchul me kede oumekemad, kid el ngar er ngii a soad el osiik er ngii. Me sel bla desiik a ungil, e ng diak a belkul a dolemolem er a mekemad. A moktek er a ureram a uchul a ki rirurt el me lmuut er chelecha el sils, e oureor el obengkel a beches el kmal board er a Land Authority majority. A kumerang el uasei, kemam el rokui el uasei mekera sebechel a beluu er a Imeliik el nguu a ungil el kot el ungil techall er a lokiu tia kid el investment. Ak dirrek el nguu a, ak dirrek el mo mereng a sulel a Lensid. Le ng aike el mondai el rokui el mla er ngii, e ng di milemolem el mesiik a, me mengedecheduch er ngak e osiik er a rolel el uasei, ngar er a somiu, mekera derellii tia el mo ungil. Me ng ngar er ngii a klekakerous er kemam. Ng dimlak di el 100% el mlo er aike el rokui el soad. Ng di kemam a mlo dengchokl, ngak a mlo dengchokl, ngak me tirka el kim di lak loureor el uasei ka me do compromise, me domes el uasei ngera sel ngii a mo kot el klungiolel a beluu er a Imeliik. Me ng a uriul er tia el, sel tia el cheldecheduch er a tutau, e ng soak el mo dirrek el mo er a techellek el ouchais el mo er a beluu er a Imeliik el uasei ngera uchul, ngera ikel mle uchul, ngera ikel cheldecheduch el merael er a delongelam, e tia el project a mlo sebechel el ungil. Ng di kdi nguu el mer tia kid e Diaz e di dulii tiang, e a uriul e ng sebechel a chairman me a Lensid el mo dochel me a dirrek el legislator Obakerbau. Tia el beches el contract el blo el dak a uldesuir a rebetok el chad e kudmeklii a worth er a 35 million. Sel original el bla de kakauad el kirel er a eru el buil er a mla me mong a mle 2.2 million. A klekakerous er ngii a seikid e a mo klungiolel a beluu er a Imeliik. Le ng melemolem el ngar er ngii a uchul a udoud el me soiseb, e a ikel me soiseb er chelecha el taem a ngar er ngii a bo lekedmeklii. Me a uchul me aki dengchokl er tia er chelechang el chelebangel er a rechad er a beluu er a Imeliik a uasei a ureor a dimlak di mle mekemad el merekong. Kede cheldecheduch el osiik a best interest er a rechad er a beluu er a Imeliik. Me ak kmal di nguu el mo er sei, Adelbai er a tang, e a cheldecheduch a merael el ngar er ngii a kermiu me a lechub e ng sorir el melechel el kirel a ikel bla kdung, e kede melemolem el cheldecheduch. Ak di lmuut el mereng a sulem e Diaz er a techall, me ng sebechir a rechad er a beluu er a Imeliik el mo ungil medengelii tia el ureor, me ng diak el ngar er a milkolk el mo er a milkolk. Ngar er a bleketakl el mo er a rechad el rokui. Uchei er a de bo er a chairman er a Public Land, e ng dirrek el soak el di mle uasei, kom kmal melemalt a uldesuiu, a developer, me a chad er a state, el mo sebechiu el mo er a ureriu el mei er a buai e smaod. Me ng diak a rrau el reng. Se er a omdirk kakebosech er a uldasu e merechel er tia el tekoi el rokir, e kemiu el terung a mle tuobed. E ocholt a uldesuiu. Me a rechad er a Imeliik a kot el mle well briefed er a sei what's going on. E of course, e kemiu a ka bo mesa a lsekum sel mekemad el mla er ngii, e kom end up er a 35 million and then se ng diak sal ungil tekoi. E sel kmal soak el dulii a dirrek el uasei, e a bebil er aika kid el udoud el mla soiseb er chelechang aika a dirrek el mo chetengakl el mo er ngii el uasei me sel ngar er a chelsel e tia kid a mle transpired, e ng ngar er ngii a udoud el olab el mengedmokl er a Imeliik. E kid a medengei el uasei a Imeliik a kmal kemanget a rael er ngii el ngar er a compact el mong. Me se kmal big plus el mo er a rechad er a Imeliik. Okay. A dal uaisei, sola e me bo knguu a Michael el nguu msa chairman er a sel Public Land Authority, el de mei Obak, ngka classmate er ngak. Me kuk bo ldu sesei. E? Me kuk bo ldu sesei. Okay, de mei Obak. Uaisei, kmal ungil tutau el mo er a rebek el obekul a Imeliik, rebek el mechesil a Imeliik, tokubets el ungil tutau el mo er a governor, me a speaker el ngii a ngar tiang, rebek el delegate, e sel ulebongel er ngii Diaz e ak di kmal mereng a sulem el ka meskemam a techall el mlo soam el ngar tiang, e kuk mo smaod a bebil er a tekoi el el kirel tia el kombalii er a Golf Inc. El ngii a mo rurt er tia el golf course er a Imeliik. Ng ua ikel bla ldu governor er kemam, ng mla er ngii a telkib el ua el kakebosech er a uldesuam er a kuk di rolel a ureor me a uldasu er tia kid el golf course. Ng di ng me lmuut er chelechang e ng mla mesmechokl. Ng soak el rongesii el uasei ng mla mo diak a klakekerous, le kemam a ki omdasu el uasei kemam a ngii me diak a klakekerous er kemam er chelechang. As a chairman er tia el Public Land Authority, e ng kmal soak el oureor el obengterir tirke el rokui el member er ngii, e obengkel a governor me a speaker, me a rokui el Imeliik, el melemolem el oldubech er ngii. Me aike el rokui el mo klungiaol el ngii me tmuu er a Imeliik, me ng kmal ki soak a ki bo mdak, e ki mo oureor el kirel. Ongerung e ng soak el oureng a sulel a Adelbai er a tang, ngii a merael me klou a rengul, e melemolem el obengkemam, ng mla er ngii a klekebosech er a authority, me a olbiil, me a governor, e ng milemolem el obengkemam, mo lmuut el chelecha el bla lemo terrekokl, el mla mo ungil er a bek el chad. Me ng kuk dengul el mer ngak e ak kongei el mo obengterir el mo urengelii tia el government er a Imeliik el cherrungel, e aki merael el bedul medad. Me a lsekum ng ngar er ngii a kora di ker er a rechad er a beluu el kuk kirel a Public Land Authority, se el mo onger. Kom kmal mesulang. Okidoki, dal uaisei e solang kid a chairman er a Public Land el kuk mla mo merek el mengedecheduch, e sola e soak el nguu a mic el nguu msa a speaker, me kuk bo ldu sesei el kirel a tia kid el uldasu me a lechub e development el mo er a beluu er a Imeliik. Speaker. Kmal ungil tutau e Senator Diaz, dirrek el ungil tutau el mo governor, tutau el mo er a Adelbai er a tang el ngii a chairman er a PGI, ungil tutau el mo er a chairman er a Land Authority, me a dirrek el ungil tutau el mo er a legislator Obak er a Bau. Ng mla mo merek a ureor e Diaz. Ng diak a ngodech el aike el bla ldu governor me a chairman el teletelel a ureor, aike kid a ki bla er ngii. Ng di soak el di oureng a sulel a Adelbai er a tang. Ngkang a chairman er a PGI el mla klou a rengul el chad. Mla mo 16 el rak el oldelak er tia el chelecha el taem e chelecha el sils e ng ko el merekong. Dirrek el mo er kemiu a rechad er a Imeliik, a klou el reng a ungil. Le ng ngar er ngii a dekedmeklii. E omoreched e ng di chemad a tekoi e mekedmokl. E kemam a obis er a governor, olbiil me a rubak, a Land Authority a kumdasu e chelechang el taem e aki dmak el oureor. Aki dokngei. Me kemiu a rechad er a Imeliik bo el kiei er kemiu, el kuk ngodech a Imeliik er chelechang me aike el bebil er a sils el mla me mong el morrenges a betok el tekoi. Di chelecha el mong e kemam a mo ta el oureor el melebedebek er a beluu er a Imeliik, aike el rokui el development el mei er a beluu a kumdasu e aki mo kaodengei er ngii e mo dmak e oldubech. Me ng kede mo dmak e kid a rechad er a Imeliik a lsekum ng omelai a ureor, a ki olengit a sei a obis er a olbiil me a olengit er a governor me a authority el sei lomuchel a ureor e dirrek el bo dengesuir a PGI a lsekum ng ngar er ngii a kora kekerei el uldikel a lechub e ng ngar er a ngklel el mo sei, ng diak dodengei. Di lsekum mo er ngii a contract me a sei ng ngar er ngii a Land Authority a mo olengeseu er a PGI a lsekum ng ngar er ngii a mo di olbiil me a kulengit er a governor me a obis er ngii me dirrek el bo lobengkel a Land Authority el lomes er a PGI me sei bo di lolemolem a ureor me lak a ngodech el telemellel e ng klungiolel a beluu er a Imeliik. Di bo er isei kid e kulemesumech er kemiu, me kemiu a rechad er a Imeliik, kom mesulang. Ng uaisei, sola e ngike kid a speaker el mla mengedecheduch, e sola e soak el mo introduce er a next el speaker, el ngkang a legislator Obak er a Bau, me a kuk bo ledu sesei el kirel tia kid el kuk tekoi er a development el mo er a beluu er a Imeliik. Mister Obak er a Bau. Kmal mesaul e Senator, e kmal ungil tutau e Adelbai er a Tang, Governor, me a Chairman, Speaker, e kmal tokubets el ungil tutau el mo er a rechad er a Imeliik, e tokuni er a rechad er a Imul, el kemiu a medengei el uase tia el golf course a ngar er a chelsel a hamlet er a Imul. Dirrek el ungil tutau el mo er tirke el betok el chad er a Belau el diak el chad er a Imeliik. E mle klou a techellek el dirrek el mengedecheduch er tir, te dirrek el kmal mle concern a osisiu el concern tir me ngak me a governor me a Skeras Ucherengos el kemam a mle party er sel lawsuit el mlo stop er tia el urerel a tekoi er a golf course. Ngak e Adelbai er a Tang a ke medengei. Ngak a dimlak kumtok er a golf course. Ng diak el belkul a se ak mle file a lawsuit me a kulemtok er a golf course. Ng di process el mlo kiu ngii, e mo approve er a sel mle agreement el kemiu a medengelii el 2.2 million, el chairman Ngirdemecha Obak me a rebebil er a mle Rengulbai el Yukiwo Etpison, me a rebebil er a member er a board er a public land er a Imeliik, a dimlak ki mo oumera er ngii. Me sel charm el 2.2 million, kemiu a rechad er a Imeliik, e extend er a rak el mo 99 years, a dirrek el dimlak ki mo oumera er ngii. Me ng ua ikel lolekoi a governor, kid a oumekemad el kirel a klungiolel a rebeluu me a beluu er a Imeliik. Me ng with that, e ng dirrek el kmal soak el mo oureng a sulel a Adelbai er a Tang el mle klou a rengul, ua ikel mla medung. E merekong e meral milsang a lengelir a rechad er a Imeliik, e tokuni kemiu a rechad er a Imul el oubeluu er a beluu el uase tiang a diak el melemalt er a uldesuam sel 2.2 million, me a ikel mla er a chelsel. Now, el chelecha el taem, e kemiu a rechad er a Imeliik, kmal soak el ouchais er kemiu. Ua ikel mla medung el uase bo dedak el obengkel a public land me a kabelment er a Imeliik, e de meral otut, e de ngesuir a Adelbai er a Tang me a PGI Golf Inc, el meral el kudmeklii tia el ureor me bo lsebeched el meral mo merit me a ikel el ngii a bebil er a benefits el ngar er a chelsel tia el agreement el milkedmokl. Kom medengei tiang a ua ikel bla ledu a governor. Ng lmuut el ungil er sel mle kot el agreement el berikul Ngiruchelbad el mle Rengulbai, me a rebebil er a mla mo dibus er a delongeled er a chad a milkedmokl er ngii el mle 4.7 million, plus er a bebil er a ikel benefits el ngii a siliseb er chelecha el tia kid el agreement. Me ng ak kmal di soak el di ouchais er kemiu a rechad er a beluu bo modengei el uasei ng mla mo ungil a rokui el tekoi. Ua ikel mla medung er a chairman, governor, me a speaker, me chelechang a ngerecheled er a rechad er a Imeliik a meral mo dmak, e mo oureor el obengkel a Adelbai er a Tang, e support er ngii er a ikel kuk sebechel a kabelment er a Imeliik me a beluu er a Imeliik el kudmokl el support er ngii el meral mo mesa tia el ureor el mo dmaut. Kom kmal mesaul. Ta el uaisei, sola e doureng a sulel a legislator Obak er a Bau, e sola a next last el mo mengedecheduch a Adelbai er a Tang el ngkai a chairman er a PGI. E sola e dirrek el meral smiich a rengud er a chad el klou a rengul. Tia kid el klou el reng er ngii e mlo sebechel a beluu el mechii el mo er sel sorir e sola e mo dmak, e chelecha el sils e te ngar medemiu el ouchais a klungiolel tia el project. E diak di el sei, ngka el Adelbai er a Tang ngka a smacher er a beluu er a Imeliik, a smacher er a beluu er a Chelechoi. Oi, me ng ak kmal otengii er a mo kot el klungiaol a lengiluu el dolmii er a belngel a beluu er Oreor, e merekong e mlo uase Sophie, e lak du komes el bedul tia el Chelechoi me a beluu er a Imeliik el rokir, e sola e ngiltii sel sebeched el kudmeklii a kmal ungil tekoi er a development el mo ungil, me ng sebeched el ngar er a Imeliik e kuk omes a klebekelel a beluu er Oreor. Me ak kmal otengii a Adelbai er a Tang el kirel isei. Me a dal uaisei bo kintroduce er Mister Alan Seid, ngka a Adelbai er a Tang el chairman er a PGI, le ko er kemiu a rechad er a Imeliik el rokui. Mister Alan Seid. Me a ungil tutau e Mister Diaz, me a ikel sus el mla medung a kmal di kongisois e di lmuut el oureng a sulel a governor me a speaker me a legislator, tokuni a Chairman Demei Obak er a Public Lands Authority el dousbech el chelim er chelecha el tutau. E kuk mo kmu el chad el kirel tia el tekoi, Mister Diaz me a rechad er a beluu. Sel bo el doureor a tekoi el meringel e Diaz el kmal mo meketeket, el sal mo otituokl, e bo lungil ua chelecha el tutau e Governor, e mla mo ungil tia el ureor, Chairman. Ng diak a betok el tekoi el bo dedung, kede di mo mereng a saul e merekong. Me ak kmal mereng a sulir a rubekul a Imeliik, kmal mesaul a Rengulbai, me a Rebes, me tirke el rokui el rubak el tir a milengelim er tia el uldasu, a dirrek el chairman, me tirka el chad er a Public Land Authority. Ak dirrek el mereng a sulel a Governor le ng, me tirke el kuk ua delegate Obak er a Bau, me tirke el bebil er a rechad el kuk mle ocholt a uldesuir el uase sel ta er a uldasu el milkedmokl a dimlak el ungil besul er a uldesuir. Me ng mlo ultuil a ikakid el kakerous el uldasu e kede losiik a rael e uasei sel dimlak ngar er ngii el lease, ng mekerang e kede improve er ngii, e preserve er a integrity er seikid el lease. Me aika el kuk beches el udoud el dodars, kelel sebeched el kora meet halfway, e derellii a win-win situation e chairman el mo er a rebek el chad. Chelecha el tutau e ng dmeu a renguk el ngar tiang e ouchais el mo er a rechad er a beluu er a Imeliik el rokui, me a rechad er a beluu er a Belau el uasei tia el mla mekedmokl el telbiil el obengkel a klengeltengat er a rubekul a Imeliik, me a Public Land Authority, me a Speaker, me a rechad er a Olbiil, sel domekedong er ngii el uasei ng win-win situation. Everybody wins. Me ng aikel komakai, chairman, el mla medung er tia el ureor, ua ikel bla ledu governor, a economic value er tiang a ua el dul uase over the life er tia el lease e ng ngar er a 55 el million, which is a very good thing for Imeliik. Ak kmal oumera el uase se ungil. Ng di se diak di el bo er sel stop e chairman, I mean, Mister Diaz, directly ikel benefits er a ureor, me a benefits er a bebil er a resources, a mo add er sel impact. A ngar er a mong e a governor me a chairman a medengei el uase a mle kot el uldasu a di mirruul er a 18 hole golf course me a clubhouse. El chelecha el taem e tirka el investors el dedak el oureor a mla terkeklii el uasei sorir el mo meruul a high-end resorts me a villas me a condominiums. E se diak di el bo luchul e bo lemedechel a ikel expected revenues el mo er a state er a Imeliik, dirrek el mo create a ngar er a 600 jobs el mo er bab. Me ng mo sebechel a rengeleked el ngar er ngii a techellir a ureor, me ng dirrek el mo klou a revenue el mo er a government er a beluu er a Belau, dirrek el mo klou a revenue el mo er a government er a Imeliik. Mister Diaz me a rechad er a beluu er a Belau el orrenges, a ta er a kmal ungil a rengud el kirel a speaker me tirka el chairman me a governor a ngar er ngii a techellir el mla meet er tirke el investors er kid. E a ta er a kmal dekerekikl er ngii er a beluu er a Belau a sel quality er a investors. A rungil investors a mo sebechir el rullii a quality el investment el mo ungil kirel a future er kid. Tirke el chad e Senator Diaz a kumerang el uase dirrek el mle meet er a bebil er tir a successful businessmen er a beluulechad. Ng ngar er ngii a ikel urerir el kmal impressive. E sola sorir a nature, sorir a environment, me a lebo lobengked e ng sebechir el rullii a ureor el tabesul ngii me a environment e preserve er a klebekelel a beluu er a Belau me a beluu er a Imeliik. Me ng kmal dmeu a renguk el ouchais er a rebek el chad el kirel a tirke kid el kmal quality investors el mo obengked el mo rullii a quality investment el ngar er a high end el otireklii sel policy er a beluu er a Belau er a ungil el quality investment for the future. Te mo kudmeklii a ureor e Mister Diaz el kumerang el uase a governor er chelecha el sils, me a chairman, me a speaker, me a legislators, me a rubekul a Imeliik, tirke kid a mo sebechir el mo proud er ngii, me a rengelekel a Imeliik el merael mei me te mo proud er ngii. Me aika el ureor e Diaz me a rechad er a beluu a lebebil e ng kora mo otituokl e mo tetenget e metemall. Di kede mo blak a rengud, e ng di lebebil er a taem e ng alta uchul e ng diak el bo lungil sel temel a ngar er ngii a lmuut el ungil dongil er ngii. Me kede blechoel mo klou a rengud e dirrek el blechoel el oldars er kid el mo er a Rubak, olengit er a nglunguuch, omekrael er kid. Me ngak a oumera el uase tia el urered a a dirrek el okiu a ulekerreuil a Rubak, e kede mla mo metik er a ua tia el techall, me ak dirrek el kmal mereng a sulel a Rubak el Dios el obengked e omekrael er kid er tia el ureor. Ng diak a kmal dmolech el tekoi el bo kdung e Mister Diaz el mo er a rechad er a beluu. El chelecha el taem a kuk ki mo mesim a ureram er tia el kombalii el mo er a FIB, e mo er a EQPB. E a kot el ki bo moruul er ngii a mo melai er a permit er sel 18 hole golf course, el a ta el menga permit er ngii, me a clubhouse. E kuk mo meruul a ikel design er a hotel me a villa, e kuk mo melai a permit er a ikeikid. Me ak dirrek el kmal mo melemolem el ua ikel bla lolekoi a governor, me a speaker, me a chairman, me a delegate Obak er a Bal, el uasei ak kmal mo olengit a support er a rechad er a beluu er a Imeliik el kirel a ua ikeikid el permitting process el mo kirel a ungil urered. Me ng a cheldechedechak er chelecha el tutau e Mister Diaz a kmal di mereng a sulel a leadership er a Imeliik me a rechad er a Imeliik er a klou el reng er tir. E a kmal di chimo el kekerei el tekoi el kora di soak el ochotii el kmal deuil a renguk er tia el tekoi a tirka el investors el dobengterir a kmal cooperative, e kmal mlo sebechir el ngosukak el remenges a ikel bebil er a urungulir a rechad er a Imeliik. A di kmal soak el blo el kengei er ngii a sel scholarship el mo ngiklii a Rengulbai Berikul, el di el sel a taem el menga FIB, el mengetmokl sel non-profit foundation el ngiklii a Rengulbai Berikul el kirel a education. E aki mo odersii 500 el kluk el mo dolemii sel scholarship. E bek el rak e Mister Diaz e ng mo er ngii a 10,000 el mo tuobed, el diak el beriou, el mo oltobed er a rengelekel a Imeliik er a ungil skuul er a ta er a klebesei. Me a ta er a klebesei e ng sebeched el uasei tia diak el di el blo el kedmeklii a ungil ureor er a golf course, e provide a jobs, alta ng ngar er ngii a rebebil er a rengelekel a Imeliik el mlo sebechir el mo ungil skulir, el okiu tia el ureor el ongiklii ngike el loktemau er tia el beluu, e bdelul tia el beluu, el ngii a kilengei el mesa tia el berrous me ng mechell, e kid tia el mocha mes er ngii el mocha tekoi. Me a kluut el di mereng a sulel a governor me a Lucio me a tirke el kuk kora mle ngodech a uldesuir el mla come on board. Sel bo lungil a tekoi e Senator Diaz e ng diak dosaod a rikuts er a ngerang me a ngerang. Kede kmal di mereng a saul. Me ak di mereng a sulel a chairman me a remembers, me a governor, me tirke el chad el dilak, me tirke el ultutakl. E dmeu a renguk el uasei ng mla mo er ngii a ta el uldasu me a budech, me a kltarreng, and everybody wins, and Imeliik wins. E a Dios lobengked e kom kmal mesaul. Thank you very much. Ka mengedecheduch e Mister Allen Seid e sola e uase everybody wins me a lobeng a se betok el chad a benefit. Let me tell you, I was the first one benefit from this. I was the first one. Tirke el investors el mle er tiang, ak mlo er kedeterir el mengiuch er tir e le ngak a di third floor er tia el building el dengar er ngii, sel third floor. Se penthouse, which is, ng ak di expect er a lawyer, toktang a mo kiei er ngii, diak a ngodech. Di se er a lemei el obengkel a chimo el chad er a Merikel, e ak kmal check a ochir, me a bdelul, me a mlirir, tirka mera el chad. E merekong e te otebedii tia el iPad er tir, a dengua er tir, e omiis er ngii, e ak mesa el ua G5 jet plane, me a ngerang a tia kid a bira development, me ak mlo oumerang el uase, okay, ak kongei. Ak kilengei right there, el uase kom rent er tia me aki sign a babier me a rokui, me a March 1st e te, sola e te. Ngike el project manager a me kiei er tiang. O, me ak indirectly, ak, oi. Diak. Point e Speaker, ak kmal oumera el uasei a bo lungil tia el golf course, dirrek el mo open a opportunity el mo er a rechad er a Imeliik er a rua apartment, me a housing, me a ikel bebil er a development el kmeed er a beluu. E a ta er a kmal, a tutau a kulemkokl el omekall el mo bedul sel beluu e Governor. E sel dam el bo derellii el mo kudmeklii a Ngardera el mo water source, se mo sebeched el dirrek el extend er ngii el mo er a community. A ta er a kmal mle meringel a Governor el mengedecheduch el kirel sel rael er a lomak er a compact el mo through er a golf course e Senator Diaz el mo connect el mo er a Imul. E a ta er a ureor el kim mengedecheduch er ngii el okiu tia el contract a mo omes el kirel sel bdelul a Ngaramongamil el uasei ng sebeched el mo rullii a yacht club er ngii, legal professional yacht club. Ka medengei el uasei tirka el merael el chad a sorir a ungil bilas. Me a lsekum kede rullii sei e ng dirrek el mo sebeched el mekur sel rael el ngar er a golf course el mo er a Mongami. Se kmal di mo engelakl er a blil ngka el sechelik er a Lucio, Me ng kmal mo benefit el di ua ikau. Ng di aike kid a ikel other benefits el uasei ng sebechel el mo kiis a ikal techall, me a rechad el ouchutem el ngar er a bita er tia el golf course, a dirrek el mo er bab a value er a chetemir, dirrek el sebechir el mo develop a kloklir el mo support er tia el golf course. Me ng kmal dmeu a renguk er chelecha el sils er aika kid el mla medung e mla chedacheduch. Mera el ak dirrek el kmal mereng a sulir tirka el chad er a Imeliik e Mister Diaz, le ng te mera el di mle open er a chesimer a cheldecheduch, both a chairman, me a speaker, me a governor. Sel mechesimer a communication, e de bo de emotional, e bo de kauklsibelreng, e ngii a mlo chedesel techall. Ng di tirka mera el mle open up to me, me ngak a mle open up to them. Sei kid el techall er a ungil cheldecheduch a mlo el mo denguu el udelil el mo ta el tekinged. And like the governor said, ng diak a 100%. I see. But I would give this a 99%. A dang uaisei, uaisei. Ia dirrek el se er a kot el start er a cheldecheduch er a almost about 15 years ago, e. Ng ngar er ngii a rebetok el chad el mla er a chelsel tia el cheldecheduch, me a lechub e te miluchelii tia el cheldecheduch el dibus er a delongeled er chelechang. Such as Rechekemud Belechel, a mla merael, classmate er kid, e. O, me a dirrek el Rengulbai Brikul, dirrek el mla mo dibus, me a Ongesii, a demal a Kabenor, dirrek el mla mo dibus. Tirke, te mla er a uchelel a cheldecheduch, me a lmuut Caleb Olkeriil, o, a Caleb Olkeriil. O, oi. Me ng omko ng mera el ngar er ngii a rebladek, e te locha ngar er sel bab el dirrek el kmal ungil a rengrir el kirel tia el cheldecheduch el mlo sebechiu el kudmeklii e sola e a development er a beluu er a Imeliik. Le kblechoel, se er a kbechir er a Imeliik a kblechoel kora di mengerareng, me se kemiu kom. Alii, ngak a dirk ngar tiang. E a kuk uasei, tia el Imeliik el kmal kmeed el mei er a llomes me a klungiaol, Oreor. Oi. Ngera me a klungiaol a mei er kemiu er a Imeliik el mo er a ikel bebil er a beluu er bab el daob e kemiu a mekerang? E a ng wake up, tia. Le ng kot el ungil a view sel mo er ngii a golf course, sel klebesei ak mla mo er sei me a kumes. Kede chelebangel er Oreor me a light me tia el bay, sel lemius, e ng kmal klebokel. Me kemiu, you're holding a million dollar property, e. E kede ngeltengat el mlo sebechel a chad el bai er a tang el mo bung kemiu, e bak el oureng e sola e mekedmokl a. O, ng di ng ungil e ng mla er ngii, aika el tekoi el di doruul e kede di kongei, kongei, kede obes a kngtil. Me ng mla er ngii tirke el mla, ei, alii, tia kid, me tiang, me tiang. Mo ko mo kakebos e merekong e oba er ngii el mo el a sils e sebeched el uasei. Uaisei. Dajob. Dajob a rokui el tekoi. A dang, me tirke el kuk lulemtok er chelechang a mla mo ungil a rengrir el uasei ng diak aika kid el rokui el mla meet aike el rokui el bla ki expect a mla mo merek. Uaisei. Ng di a $35 million a te kmal kudmeklii a beluu er a Imeliik er a chelsel aike kid el taem. E diak, tia kid kulekoi er ngii e Kabenor el uasei. Ng diak di el PGI a, me a lechub e ng government er a Imeliik a benefit from this. O, ng mla mo kiriu el dirrek el meruul a license el mo er tirke el tir a sorir el invest er a beluu er a Imeliik el omekedechor a mekekerei el kora rua ngerang, ngklel a mekekerei el stoang me a, le ng, el a se mekedong er a rebetok el chad el me soiseb er a beluu er a Imeliik el mo gas station, me a betok el ikel mo soiseb er a chelsel a beluu er a Imeliik, me ng kid sel lolekoi er ngii a chad el bai er a tang el uasei. Kede kiriu el start el develop er aika el meruul a apartment, me a lechub e kom meruul aika kid el esesiu, le te mo ousbech aika kid el iasai, me a ngerang e kom olterau el mo er aike el clubhouse. A mengur, a mengur, uaisei, le lougolf e sorael sorir el melim a mengur. A dang. Ng diak el sal ungil e chad el bai er a tang. Diak, kede mera el di oureng a saul e Senator Diaz, me ak kmal, tia el soal kuk kora kmal mo imis er a di mera el kired el di mereng a sulel a Rubak el Dios el ngii a mera el ulemekrael er kid. Uaisei. Aki mera el blechoel di ngar er a nglunguuch el kirel tia el tekoi. E me a rokui el odanges a kmal di mo er a Rubak a lak lomekerreu, lomecheliu er kid, e ng dimlak el sebeched el rullii tia el tekoi el mo ungil. Me ng mera el mlo chetituokl e mo ka medengei el uasei ng ngar er ngii a eru el ultutakl el mlo er ngii er a kerrekeriil. Uaisei, uaisei. Kede kora mo kakebos, e ng di tia kid el kmal mla mo ungil me ak mera el di mereng a saul. Ng diak a ngodech el bo kdung, me a diak a kid el complain el uasei kede milkera, kired el mekerang. Me a uaisei el bo el uaisei tekoi e Senator Diaz, e former Senator, kmal kired el di mereng a saul. Ak kmal mereng a sulel a chairman, kmal mereng a sulel a governor, kmal mereng a sulel a speaker, kmal mereng a sulir a rubekul a Imeliik, te kmal mlo mesaul er aike el rokui el chimorir el mlo rutechii tiang. A diak el ngii el rokui el chim a uchul e ng mlo ungil tiang. Ngii el rokui. Ngii el rokui. Me ng ak kmal mereng a sulir el rokui. Ko kora mla start e Kabenor, e lak medechel a tela el rak er kau, about 2 years? Medechel a 10 months. 10 months? E kemiu kom limit, ng diak, ng diak. Tia last er kau. Tia last er kau. O, dirrek el soak el di mo, sel di mo lodengei er a rechad er a beluu, osisiu el taem e ng dirrek el ungil information a. E Diaz a sel ta er a kmal mle point el ki bla mdiscuss er ngii ngak me a Adelbai er a tang, e ngii a oureor el uase me ke mekerang e sel tia el tekoi el mo mengai er a investors. E a kumdasu e ng ta er a kot el klou el important el part er tia el contract a ngar er ngii a timeline el kirir el perform. Oi, me ng sel dedengchokl e dedu el uasei, ng soak mo er ngii a kede merrous el uasei ng mo er ngii a ngerang, me a ngerang, me a ngerang, me a ngerang. E ng sebechel el merael el mo meketeket el rak el domerrous e diak a benefit. Di ngak a kmal dmeu a renguk le tia kid a mle ta er a ikel point el kmal mle ua le meringel a negotiation er ngii, e a Adelbai er a tang a mlo sebechel el mo dmu er a investors e te kongei. Me a tiang a by 2020 ng mla start a, no later than 2020 ng mla start a ikel hotel rooms me a ikel construction. Ng di tirka el investors a tirka, like, ng ua ikel mla medung el uase tirka el legitimate investors, te medengei el uase a lak el mereched el start a construction e a project a sebechel stop. Me te dirrek el timeline er tir a kmal tight, me ng dirrek el ungil e ngar tiang a speaker er kemam, me ng betok a llechul a state er a Imeliik el sebechemam el change, el kudmokl el mo orechedii a kudmokl a ureor me ng mo beot. Osisiu el taem e kede milsaod a ikel indirect benefits. A one er a indirect benefit el mei er a beluu er a Imeliik el okiu tia el project a golf course, e dimlak el soak el ouchais er a Adelbai er a tang er sel taem er a lengar er ngii a negotiation e ng mo locha exception er a contract. Ngar er ngii a llechul a state er a Imeliik el kirel a building permits. Ngii di el project, ngii di el construction project el mo er ngii er a beluu er a Imeliik a ngar er ngii a permit fee el ngii a base er a value er sel construction. Me ng a lsekum te mo mekedechor a villa, me a lechub e te mo mekedechor a hotel, me a lechub e te mo mekedechor a clubhouse, ngii di el construction e a percentage er sel value er sel construction a permit fee er a beluu er a Imeliik. Me ng ngar er ngii a ikakid additional revenue e speaker el diak el chukl el ngar er a chelsel a contract, ng di kede medengei el uasei sel lomuchel a construction, e kid a ngar er ngii a kuk dolai el beside er a rent me a other benefits. Me ng aikakid a ikel bebil er a indirect benefits el part er tia el mo mengai el okiu tia kid el contract er a PGI. Okay, el a lsekum e medechel a 10 months, e sola e sel kot el bedengel a udoud el sebechel ngka el governor el omes er ngii er a uchei er a bo lemerek. Ka tela klungel. Sel uaseng ngar er a six figures. Say 1.3 million. During your time, aika el, eh? Within the next 2 months, I hope. So, Mister Diaz. Oi. Kemam a mo odersii. Actually, a udoud el 2 el million dollars a mla soiseb er a escrow account er a attorney. Okay. Me ng mle clear sel check a mle clear er elii er a tutau er a Bank of Hawaii. I see. E sola dart el telael a tilobed el mo er a chimal a governor er a elii, me ng sel check a dimlak el bounce, Mister Diaz. So just so that you know. E a Ngerchelam a kiram el submit er a application er a FIB er chelecha el Friday, no later. Se ta er a kmal okedeldaol el ureor el kuruul er ngii er chelecha el sils me a klukuk me ng ngiaos el mo submit er sel permit. E sola e oureng el uaseng a doltirakl a llechul a EQP, a FIB, a lsal meoud e ng 15 days, e tir a mla kirir el decide er a after a 15 days. Ng di el demam el obengterir a rechad er a FIB a kmal positive. Te uase te kmal welcome er tiang, e tiang a already ngar er ngii a FIB permit er ngii. I see. A kora omdasu el uase a lsal meoud e Mister Diaz a edei el Sunday ng ta el buil, e ngii a tuobed e 900 el telael el kluk el mo er a state. Mo er a state. Me ng mo 1 million. I see. E sel longingil sei e ng di through klebesei, e aki odersii a 325 el telael. Me ng mo 1.325, me uaisei, Governor. I see. E sel 300 el telael e Mister Diaz a 200 el telael er ngii a mo er a, mo er a state building. Me kede oureng el uaseng mo sebechel a speaker me a governor el muchelii sel ureor er a chelsel chelecha el term er a governor. Aika ng earmarked el udoud? Ng earmarked, aika el 325,000 a earmarked. Earmarked. E sola considered el grant. E E sola sel 125,000 a kuk mo bii el mo er a ikel eim el rengedel a Imeliik. El each state a sebechel kuk, a ikel bek el village a sebechel ousbech a 25,000 el mo er a ikel sorir el project. Diak el earmark. Diak el earmark. Okay. Di ng bliongel el mo er a ikel bek el beluu. Me ng kuk ikei kid a mo dechelel sel 1 million. E solang e a bo el start a ikel ureor e ng bek el hotel room, me a bek el villa, e Senator Diaz, e ng ngar er ngii a 350 el kluk el bo lolai er ngii a Imeliik er a bek el rak. I see. Me a dirrek el ikel oterulel a villa, me ng ngar er ngii a 2,000 el mo tuobed el mo er a state. I see. Ak di mo chad a ikel bla ledu governor a ikel bebil er a incremental benefits, a ta er a kmal klou el blechoel kungedecheduch er a rechad er a leadership er a Imeliik el kirel el uasei a tia el golf course a mo ousbech er a 1 million cubic yards of sand. A chelechol, le te ng kirir el mix er tia el chutem er a chelechol el mo sebechel el ungil a drainage. Me ng kuk mo er ngii a ileakl el cheldecheduch el uasei bo lsebecham el omechar a chelechol er a Imeliik el mo sebechel kuk additional revenue el mo er a state el mo er a construction er tia el ureor. Tia Imeliik ng ngar er ngii a chelechol er ngii? Kmal klou, kmal klou. Ai, le a tom. Ia. Chelechol, e? Kmal klou. O, kom mla er ngii a chelemoll. O, okay. A bita er a ngar er ngii a basio el sebechir el mine er ngii. Ng di sekum te mo meoud e kede mo kaodengei e ng mla er a Oreor e ng mla mong. O, e ng sei kid, kede mo makit el mo. O, kede kora kaungelakl e kmal ungil a rebek el chad a kmal ungil tekoi. 10 months a medechel er a governor e such big amount of money. Ng locha diak el rokui a temel e ng dirk medechel a ikel udoud el kuk sebechel el continue on. Di governor, let's be real. Kid a ngilai a 500,000 er a more than 15 years ago. E kede mlo start el meruul a bai, meruul aika kid el basketball court, aikel infrastructure el diak a ngera rellii el mei er a state. Me kom kmal mo ungil el omdasu el uasei, ngera ikel kot el important, ng rael er a Imeliik, ng ralm er a Imeliik, ngika el skuul er a Imeliik. Aikei kid el chelechang a kired, aikei kid el infrastructures el kired el kudmokl, el ngii a mo sebechel invite a high-end investment el mei er a beluu er a Imeliik. Le kom kemiu a kumdasu e tirka a kot el nguu a high-end el investment el mei er a beluu er a Imeliik. And development. Oi, me kom kmal mo kerekikl a rechad er a Olbiil, e le kemiu a mla dersii a chutem, e a rechad er a Olbiil me a governor er chelechang a mo dengchokl e prioritize aike el rokui el uasei, le sel domes e ng betok aike kid el kuk di chiloit el basketball court me a ngera el meliuekl er a chelsel a beluu er a Belau. Le kede mlo kaidesachel el meruul a bai me ng di mlo bai tia el beluu er a Belau me a basketball court me a betok el ngii a diak dousbech. Me ng, it's a lesson for us to learn. E, you know, kede applaud er a rechad er a Imeliik el mlo sebechir el nguu a klungiaol er kid el udoud, e lak bo kmal mekeko kemiu el oltaut aike kid el udoud el base er a uasei needs er a beluu. Needs er a beluu, sei kid. E a kemiu a chelebangel er a rael, kemiu a ta er a kot el cheroid er a compact road. Oi, me ng kmal klou, kmal kemanget el rael el chelebangel er ngii. Me aike kid a kired el sebeched el omes, e sola e. E ngak a di uaisei a chad el bai er a tang, kemam a chad er a Imeliik, kemam a chad er a Lechui. Ngak a dirrek el mlukeroul er a Medorm, ole, diak. Ak kmal mesa el chad er a Oreor el. Oi. Ka bo. E mo ousbech er a mic, ka ousbech er a mic, oi. Ng orrenges a beluu. E, mesaul e sei de tia kid. Ng mera el tekoi, ngak a oumera el uasei a dirrek el klou el ureor er chelechang a kabelment er a Imeliik. Ng ngar er ngii a sustainable land use plan, governor a mla mechelii a urerel, and I hope e sei mo mekedmokl. Le ng sei a mo ngosukemam el mo accommodate er a tia el golf course el mermang. Ng dirrek el ua ikel molekoi. Tia el golf course sel lemei e ng mo invite a lmuut el mo er a development el mei a beluu er a Imeliik. A lak a ungil el ulekedmokl el plan er a beluu er a Imeliik el kirel a usbechellel a chutem buai er ngii, me a dirrek el private. E ng diak el sebechel el mo mekedmokl a ungil el ureor er a beluu er a Imeliik. Me ng ak kmal oureng a ikeikid el dirrek el kmal mereng a sulel a governor el mla muchelii sel ureor, and I hope e ng sebechel el mo mutaut er a uchei er a bo lemerek er a tia el obis. Sulang. Okay, e mera el uaisei kid el sekum kom di mo semeriar el uasei, te kaidsachel el mengoit aika el udoud el kuk di ngii di mo mekedechor, e ng sebechiu el oba klou el udoud, ng di diak el mekedmokl a beluu. E me ng diak sebeched el mo ngar er a kede mera el di omerotech el kirel a rechad er a Imeliik, e mereng a sulel a chad el bai er a tang. Diak, tia sa dirrek el kmal nguu tia el techall, ak medengei el uasei tirka el investors er kid e governor a, kau me a chairman me a speaker a diak lorrenges er tia el program a diak lodengei. Di for the record, ng kmal soak el mereng a sulir e Senator Diaz. Te mera el dmolech a uldesuir el chad, ungil besrir, e mellomes el sebechir el kuk remenges a tekinged me a ongtid. Diak el sebechek el kora di ngak el tang e ngak a tengakl el uasei ngak a mlong e mo sebechek el me aika el mei er a Imeliik. A lak tirke kid el speaker el investors el obengked e mes e ngosukid, e ng dirrek el diak el sebechel el mo tekoi me ak dirrek el kmal dmeu a renguk el ng kom mla mo medengelterir, e tir a mo blechoel el omais el mei, e kid tia el omes a urerir a Senator Diaz, ng diak kudengei el uasei ke medengei, ng di ngike el ta er tirke el investor a owner er a kombalii el ngar er a Hollywood, e Luz, el meruul aike el special effect er a movie. A ua Transformers, me a Titanic, me a Fast and Furious, me a lmuut el betok el movie, a kombalii er ngii a meruul aike el special effects er ngii. Sei a ta er a uchul a source er a ududel el mo uchul e ng ungil besul sebechel invest a ua aika kid. Ka Senator Diaz a medengei el uasei ng dirrek el owner tia el kombalii el own a 16 el private jets. Aika kid el G5, e mla longir tia el blai. Ai a kot el beneficiary tia ngike el mo ked a jet er tir el ngar tiang. Kede ngeltengat er tirke kid el chad me kede mera el di mereng a saul e ng diak el di el duch el rengak me a lechub e ng diak el sei kid. Kede dirrek el kmal ngeltengat e ulekrael. Sel bo dungil e kede kmal di mo humbled. Kede di mo er eou a rengud e mereng a saul. E bai de kora mo okedol el uasei ngak a mle meduch e iang, e kede di meet. Me ak mera el di mereng a saul e merekong. Tia se kau me ke dirrek el kmal mesaul el olengeseu er kid. Di ka telkib el soak el kmu tekoi er kau le se er a kmer tia kim interview, e ke mle telkib el meterkakl er ngak e se er a leme governor e ke telkib el ulab el mo er ngii me ng kmal unfair. Ka mla bes. Ng kakerous a dongedecheduch er a redil, me a dongedecheduch er a resechal. Oi. A resechal a telkib el oberaod a ngered e morets a dongedecheduch. Ng di redil a kired el mellow down, oi. Me ng diak, aike kora mla se, ng diak domes el bedul aike el melkesokl el mla chengelakl. Domes el bedul, betok a melkesokl el dirk medechel el kired el oliu. Oi. Tia ngike el mesaod a melkesokl me a obuk er a Ioseb er a Ngiracheluol, kom medengelii el rubak e. Me Johnny Gibbons el ngar er a Ngebard e longir a chert er a Ibedul e ngii a omekall e te mo chengelakl er a urong e kosebakl er a delir a melkesokl. Tia el mesil obubuu, ngii a kmal mo dechor e orreked a debo sel uasei, e a seng mekerang er sei. Seng mla er ker el mei. Tia, kede mera el omes el bedul a past e learn our lessons, e Diaz. It's been a long journey. A di mera el otil a renguk er tia el tekoi e Governor kau me a Speaker. A kekerei el chad e Mukeroul e dirrek el kmal mle klou a temek el obengkel a Ngiratkel Ed Pisong. E a tekingel el mei er ngak a uasei, ole ng diak de give up. E kmal blechoel el oukesiu er tia el Palau Pacific Resort el dirrek el 17 el rak el oldechelakl er ngii el mo tekoi. Me ng tiang a kmal 16 el rak e Delegate Obak er Bau. E diak de, dirkak bo de meoud. A uchul kede mlo meoud a mla er ngii a ungil uchul. E kid tia el mla mo er a point el tia el deal a kuk mla mo ungil er sel di mla deal. E sola e a re investors el mla obengked a mesisiich el chad el ngosukid el rullii a ungil tekoi. Me ak kmal di mereng a suliu el rokui e merekong, kmal di mereng a suliu. Diak me kulturk er kemiu e sola e, a di ungil er kemiu e open el mo er a public, me a lsekum ng ngar er ngii a chad er a Imeliik el soal ngar er ngii a kerir el mo er a ta er tirka el rubak el ngar tiang, a chairman er a PGI el Alan Seid, me a dirrek el chairman er a public land er a Imeliik el Temei Obak, Governor Leilani, me a dirrek el speaker, a Rengulbai. Legislator Obak er Bau. A lsekum ng ngar er ngii a kermiu, e ng sebechir el omekedong er a 488-4848, e sola e aki nguu a question er kau, address er ngii el mo er a appropriate person. Di lsekum ng diak, e solang e ng belkul a se kom satisfied, e solang e kid a mo melemolem er a program er kid. Okay? Tia kid a chimo er a ker e Governor, ng di medechel el kuk 10 el bung, kede mla mo 50 minutes, me ng ua medechel el oi. A 10 el bung, e sola e ng kora mla mdesuii sel kot el bo moruul er ngii el oeak a ngelsengesel a udoud, e sel kot el udoud el mnguul er chelechang e ke mla sei, ak mo rullii tia el right away, sel ngar er a list er kau, number one el mngai kid el udoud el diak el earmark e ke mo meruul er ngii. Kumdasu e Diaz e, a ungil tia el ker el mei er ngak. Taem a kmal kekedeb el medechel for me. Me realistically, a lengar er ngii a ngera el sebechek el rullii, e ng kmal kedeb a taem. Me ngak a di omdasu el uasei, el sel earmark el udoud a ngar er ngii a 200,000 el mo omekedechor er a state building er a Imeliik. Sei kid a mo priority el soak el kudmeklii er a bo kmerek. Me ng already ak mla start el mo dedu er a speaker me a chairman Roland el kirel a basio el mo er ngii a sei kid el state office. E ng di ikel bebil er a udoud el ngii a diak el earmark a diak a, el chelecha el taem ak medengei el uasei ng diak el sebechek el kmo ng mo ngera el kirel. Ak di oumerang el uasei a di mo recommendation er ngak el mo er a speaker me a rechad er a olbiil el uasei sel udoud el soiseb el lebo er a investment account er a beluu er a Imeliik, e ngii el bo er ngii a ungil el omesuub, e bo domes a ikel rokui el priorities er a beluu er a Imeliik el ua ikel bla mdung, e bo le identify ikel ngii a kot el mo mekedmokl a tokubets a rael. El chelecha el taem e ng ngar er ngii a teblo el subdivisions, el ngar er a Tebadel me a ngar er a Sechersoi, total er a lease er a blai el ngar er sei a ngar er a 52 lots. E 52 lots e dias a half er a population er a beluu er a existing population er a beluu er a Imeliik. Me ng a lsekum ng tekoi er a infrastructure e a priority a mo remuul a rael el mo er a ikel complete a ikel rael el mo er a ikel kid el lease, me mo sebechir a rechad el mo mekedechor a blirir. Ng di ngak a oumerang el uasei at this time, e ak mo recommend el uasei sel udoud el mo soiseb a lebo er a Imeliik a ngar er ngii a el chelecha el rak a ki kildmeklii a sel uasei ng investment fund er a state, me a lechub e ng reserve fund er a state, el chelecha el taem e ng ngar er ngii a 130 some thousand er a ngar er sel. El kora ki mo mechei er ngii el keep er ngii el in case ng ngar er ngii a kora meklou el ureor me a lechub e ng emergency el mo duubech. E ng di tia kid el udoud el mera el soiseb a ki mo mera el uasei ng sebechel el mo er sei kid, e a olbiil me a kuk mo merael el mei el governor a mo mes a ikel, sei kid el bla kstart er ngii el ureor el kirel a land use plan, me a ikel kuk priorities er a beluu er a Imeliik, e kora e mo omei er ngii el kirel a ikei. Me ng sei kid a realistic answer se ng meskau, ng diak a kumerang el uasei a ikel project el already ngar er ngii er a Imeliik er chelecha el taem, plus er sei kid el state building el ngii a ki bo implement er ngii. Aikei a kumdasu e ng enough el sebechek el kudmokl er a within a 10 months. After that, a beches el government a mo implement a kuk beches el projects. Sel molekoi el kirel a sei mo er a investment. Me a ikel udoud er chelechang el mengal locha er a money market, let's say. E sola chelechang e kom di mo mle locha er sei sel ua ia el mo lolengil me a lechub e ng earning er tia kid el ngar er a investment, sei kid a bo molai er ngii el mei, e merekong e ousbech er ngii er a bek el budget year. Mo part sei kid a Kom e ng mek restate er sei, I would say reserve fund, ng diak el investment fund, ng dirkak kim invest er ngii. Tia kid a ta er a dirrek el ungil el uldasu, el somal sebechek el kudmeklii er a uchei er a bo kmerek el ngar er a obis, a Oreor el obengkel a Olbiil er a Imeliik el kudmeklii a investment policy er a state. I see. Oi, me a lebo el ngar er ngii aika kid el revenue el me soiseb, e ng sebechir el oltirakl er sei kid el kuk investment policy, me a bebil er aika el udoud el mla locha er a money market, me ng sebechir el mla olengir er a coming years el mesiou er a state. Oi, ng ngar er ngii sel mle, ngar er ngii sel kot el 75,000 el tilobed er se er a lsaing er a contract er a 1998, el me kirel mo mekedechor er a bai er a Imul. Se mlo er a aika kid el TCD, er a former time er a governor, a chairman el Deme Obak, er a year 2002. 2002, 2000. E se dias a 75,000 e mla ngar er a TCD, el me lmuut er chelecha el rak, e a olengil a dirk ngar er a 10 el telael. A lenguu 11 el rak el ngar er a TCD. Me ng a kumerang el uasei a sebechek el mo dmak a mo olbiil e rullii sei the investment policy el uasei ngar er a better investment a ngar er ngii a reserve cash, e tir a mo sebechir el kuk plan a ureor er a beluu er a Imeliik el oltirakl er a kora ungil el plan el uasei ngar er a priorities. Di el all time, correct er sei, ng diak a investment fund er a state, a reserve fund. Okay, ng diak e. Komeng e kom le call e sola e governor a mlengedecheduch me ng dimlak interfere, e ng di lsekum ng ngar er ngii a kerim, me a lechub e ng kermiu e sola e di el dirk medechel a ngar er a 5 minutes, e Mister Alan Seid a dilu el uasei, e sebechel. E sebechel el mera el mo. Oi, me a lsekum ng ngar er ngii a kerebiu, e mo dmeu er a 488-4848, e ak mla offer tia el dengua le, oi, ak uase 4848, e kemiu a dial er a 775-4848, e ng 488-4848, e a lsekum ng ngar er ngii a kermiu. Okay, tia a first el call el mla mei. Alii, ungil tutau. O, Alek, ngak a. Alii, ungil tutau. Ungil tutau. Oi. E tia, kerik, ongtik el mo er a governor. El uaseng, el bla mkengei tia el offer a Adelbai a tang. Ia, mina, ngka el Rengulbai. Io. Le uchul a, tia kid el mondai el uchul e ng meruul a babier el mo er ngii. Ng diak el sebechir el mo metang el longetebechel er ngii e ng klou el chad e mekngit a bo el kora mekngit a rengul, el riol me a governor me a bebil er a chad. Sei kid a ongtik el mo er a governor. Okay, sulang e? Okay. Sorry, yes. Me kumerang a sulel ngike el caller, me ng soak el di restrict er tia el talk show er kid el di kirel a tekoi er a golf course. I see, I see. E ikel kuk tekoi er a blai me a tekoi er a kebliil bo lileakl er tia el talk show er kid, ng di well noted a concern er ngii. A da governor, ng di ungil a lebo sei kid, e. I see. Okay. Sei, tekoi er a blai me a. Oi. I see. Tiang a kmal di mesaod er a PGI, e look forward. Aike el kora tekoi er a kuk blai me a kuk private matters er a desta me a desta er tirka el chad el ngar tiang, please. By all means, e me de ngar er a tekoi er a golf course, e domes e doker a questions el kirel a improvements me a lechub e ng klungiolel tia el project. Okay? A dengua er kid a 488-4848, e a lsekum ng kora telkib el kora mo ngodech a otor a ngeriil e te ngar er a cell phone. O, e le te bla el improve el mo er a 3G e ng kora telkib el mesisiich e kora ngodech a otor er ngii. Okay, dengua next el call. Alii, WFM, ungil tutau. Me a mera el ungil tutau el eko er kemiu el rokui. Tirka el omdasu er ngii a governor me a kmal ungil. Di kid a kora omdasu, ng kora climate change. Kele bo el chais me a suel kede mo merker, me a lemei kede mo merker, me kede mo bedengel a beluu er a Belau me a lechub. Tirka kid a kora question er a kid a. Okay. Sel lsekum a kom mo mekedong el mei, e tia el orrenges er ngii a Belau el rokir, me ng mo delodau a cheldechedechad. E melemalt a question er kid, el diak domtechakl a tekoi, mo, kom mo bleketakl a omelekoi el tekoi. E sola e a Belau el rokir me a rengar er a bab el chad me a president a orrenges tia el program, me ak kmal olengit el uase kom mo telkib el responsible for what you say. A dang e, e mo delodau a voice er kid. Ng kora dimlak sal tir, ngike el melekoi el kirel a climate change, ngike el bekikl er tia el golf course el, ng kora diak el make sense. No, diak el make sense to me. Alii, WFM, ungil tutau. A kmal ungil tutau el eko er kemiu el rubak me a governor. E ng kora di ngar er ngii a kerik el eko er a Adelbai er a tang. Kabong. Kora ng sebechel el kora mo mle chad er a Imeliik, ng kora sebechel el kuk di meruul a stoang er a kemam er a chelsel, sel mo ta, e ki mo ta er a kemam er a chelsel. Okay, good question. Oi. Kmal mesaul er a kmal ungil ker e caller, ak di ouchais el uase ng ngar er ngii, el chelecha el sils e ng ngar er ngii a se er a dekot el muchelii tia el ureor e ng ngar er ngii a 75 el kluk el dirk ngar er a Bank Pacific el milkedmokl el ua lebo el kora meruul er a blil a maketengir a rechad er a Imul me a rechad er a Imeliik el mo er a bita er a golf course. Me ng se uldasu el uase ng sei kid a sebechel kuk mo showcase a artifacts me a makit er tir el ngar er a maorir a bita er a golf course. Mo sebechir tirka el guest el mo er a golf course el dirrek el mo er sei kid e omechar a klekedellir. Me ng a di lsekum ng kuk mo er ngii a ikel shops er a chelsel a golf course el mo olengit, e ng open el mo er a ngii di el chad, a rechad er a Imeliik el di ng kirir el mo meleng er sei kid el system. Me ng sei kid el udoud e Senator Diaz a dirk medechel, e kmal lomuchel a ureor e kede bai olengit er a governor me a rechad er a rubekul a Imul, bo lotutii sel udoud me bo lsebechel el mo ta el merael a okedecherur me a bo ledechor a golf course e already el bla bo ledechor e bo lsebechir a rechad el olab a oterulir el mo er ngii. Uaisei. Uaisei, okay, tia kid el kmal melemalt el 3 o'clock, e solang e kede melemalt a ulebongel er a show er kid, kom kmal mesaul e solang e ng di mek, domuchel e denguu a tia kid e merael el mong. Me ng denguu a Michael Ngumsa Leitor, me bo el, a dam dirk ngar er ngii a kmo ng techall, dirk ngar er ngii a soam el kmo ng, Governor. Tia di doureng a saul er a end e merekong me lomuchel er sel lorael el mei. A dam, di lomuchel er tia el lorael e kong e kau bo mo er a closing, e. Okay. Me a le uaisei kid e sola e denguu a Michael Ngumsa Leitor, Obakerbau, me bo ldu sesei. Di kmal mesaul e Senator e ak kmal soak el di oureng a sulir a rechad er a Imeliik me a tokuni er a rechad er a Imul er a ungil understanding er tir e soak el assure er tir el uase tia el kid a kemam a mesaod er ngii er chelecha el taem el tekoi er a golf course a kmal ungil. Ua kom rirenges a cheldechedechir a rebek el chad el uase ng lmuut el ungil er sel mle kot el sel mle original contract er tia el golf course. Me ak di mereng a suliu e a bai soak el kmal tokubets el mereng a sulel a Adelbai er a tang er a klou el reng er ngii, me a kldachelbai er ngii el uchul me ng kid tia el mla mo omes er ngii el ua ikel mla medung el uasei tiang a sebeched el omes er ngii el ngar er a 35 el million plus, diak di el 35, 35 plus el million dollars a bo lsuk a beluu er a Imeliik me a rengelekel a Imeliik er a merael el mei el taem. Kom kmal mesulang. Okay, the speaker. Senator Diaz, kede mera el ulebongel e tia a last el me ak kulengit, ak mereng a sulir tirke el bek el chad er a Olbiil er a beluu er a Imeliik el tir a uchul me tiang a merekong a mlo rullii a resolution el otobedii el nguu el mo er tirka el rubak er a beluu er a Imeliik, el nguu el bai me tirke el bek el rubak me a Land Authority. Me ng mlo sebechir el oureor el dmak e kudmeklii a ungil el ureor el obengkel a Adelbai er a tang. El kirel tia el, me ak di oureng a sulir a rebek el chad, tirke el dirrek el rubak er a Imeliik el mla er a Pacific Resort el se er a Saturday night, tirke el oureng a sulir tirke el mlong el mo sebechir el locha a signature er tir tia el. Kom kmal mesaul e kemiu a locha mle, kom medengelii tia el me se ng klou a belkul er a beluu er a Imeliik. Se oureng a sulel a Governor me a Legislator Obakerbau el mle sebechel el join. E kemam el Obak me a lobengkel a PCI chairman, Alan Seid, kom kmal mesulang. Okay, me a da sola e de nguu a Michael nguu el msa Governor Leilani Reklai, bo ldukl el mechell, e sola e de bo er a Mister Demei Obak el ngii a chairman er a Public Land. Governor. Okay, ak kmal dirrek el di mo mereng a suliu a rechad er a beluu er a Imeliik. Ak di soak el uasei tia el ureor a kid el rokui a mle dmak e oureor el kirel el me lmuut er chelecha el sils. Diak el bek el chad a mlo ungil a rengrir, diak el bek el chad a mlo, aike el rokui el sorir a mlo tekoi. Ng di kumerang el uasei kid el rokui a oumerang el uasei tiang a ungil er aike el di mla ngar er ngii. Me ng ungil el mer kid, ungil el mo er a rengeleked el merael mei. Me ak kmal di nguu tia el techall e kmal olengit er tirke el bek el chad el rokui el mlo tang ulebais a uldesuir a rengrir er a bebil er aika el tekoi el uasei a kumerang el uasei sel mla mekedmokl el me lmuut er chelecha el sils a ungil er a rechad el rokui er a beluu er a Imeliik. Me ak kmal mereng a sulel a Rubak el Dios, e dirrek el kmal mereng a sulir tirke el rokui el chad el ulereor el kirel tiang el tang el diak el medung a ngklir er tia er chelecha el sils me a lechub e ng mo er a babier. E ng di te mle blak a rengrir el uasei mekera sebechel a beluu er a Imeliik el nguu a ungil project el ungil a cheral e fair el mei er a beluu er a Imeliik. Me tia kid er chelecha el sils el mla mekedmokl, bo dodak el rokui e dekaingeseu el make sure e mo tekoi me ng sebeched a benefit er a rechad er a Imeliik. Kom kmal mesulang. Okay. Chairman Demei Obak, mo kmo kuk el mei er a taem. Uaisei a kot e ng kmal ungil tutau e Senator Diaz. E ak mereng a sulem er a techall el ka mlo sebechem el kongei er kemam el mei. E meskemam a taem el sebecham el mengedecheduch el mo ngar er a ta el sikang. Sel kuk denguu el mei er ngak el chair er a Public Land Authority er a Imeliik, e ak mereng a sulir a rechad er a Imeliik el rokui el tir a mle meklou a rengrir, e dimlak a complain er tir e milengiil el mo lmuut er chelechang. Tokubets el omereng el saul er ngak a mo er a governor el ngii a chelecha el sils e mla mo diak a klou a kakerous er a ngii me a authority me a olbiil me aki dmak el ngar er chelechang. A lda dilung a ngar er a ikel soal mo meruul el kot er a kirel sel 200 el telael, ak kmal kongei e semeriar el mo obengkel el kudmeklii sel ureor er uchei er a letobed. Dirrek el mereng a sulel a Adelbai er a tang el ngii a kemanget el taem el oureor el obengkel a Public Land Authority me a rubekul a Imeliik me a governor me a olbiil, e dimlak el give up er a bebil er a tekoi el ua blo el kora di blo bebraod. E ng kede mera ulebongel er tia el ureor, e a rebek el chad a dmeu a rengrir. E sel mo ulebongel er ngii, ak mereng a sulel a sel chad er a Public Land Authority el ngii a ngar er ngii a rubak me tirke el chad el kuk mlengilt el okiu a governor me a speaker, el mle meklou a rengrir, e kilengei el kudmeklii tia me kede mesa er chelecha el kldmokl. E a ulebongel a mo er a rechad er a beluu, kom kmal mesaul el omes e orrenges er tiang. Sulang. All right. El uaisei e sola kede mo er a ulebongel a chairman er a PGI, el Mister Alan Seid, e kid er chelechang a mo mengedecheduch el last, e solang e kede osmerii tia el program er kid er chelecha el tutau. Mister Alan Seid. Mesaul e Mister Diaz, kluut el mereng a sulir a tirka el guest er kid er a chelecha el tutau, a Delegate Obak er a Bau, me a Speaker, me a Governor er kid er a Leilani Reklai, me a Chairman Demei Obak. E dirrek el kureng a sulem e Mister Diaz er a kmal ungil program er kid me a moderation el kmal ungil merael. You're doing a great job as always. Ng ngar er ngii a ngike el mle call e Mister Diaz el kora mle telkib el ochotii a concern er ngii er a tekoi er a environment, me ak di lmuut el assure a rechad er a beluu el rokui el uasei a golf course el bo dongedmokl er ngii a mo meet a ikel highest, e exceed a ikel highest el standards er a environmental protection. Ungil a rengud e Mister Diaz er a uchelel a ureor e ng mlo sebeched el nguu a EQPB earth moving permit. Me kede di lmuut el mo olkiis er seikid el permit, e dirrek el mo semeriar el obengterir a loureor el obengkel a EQPB el kirel a uaisei kid el ureor. Engdi soak el meketeklii el mo er a remekekerei el chad el uasei a environmental impact statement er tia el ureor a mla mo merek, e kmal komakai el kmal assure er kid a rechad er Belau el uasei ng diak a mo telemellel a keburs me a omoachel, tia mo meet a ikel highest standards el diak di el ngar er a babier el kora di zunga, ng detailed, engineered, el erosion control plans a kmal in place. Sel aike kid el milkedmokl el babier el dirrek el kmal kldmokl el ungil, a dirrek el kmal uchul a re investors a mlo semeriar el uasei ng diak a domuchel er a uchelel, e ng diak el sebeched el mo metik er a bai tiang er a sel taem el sel start. Me ng di soak el assure a rechad er a beluu me a rebek el ngike el caller el kora mla er ngii a concern er ngii er a environment, el uasei ng kmal di mo ungil besul a tekoi er a environment. Okay. Ongerung e Mister Diaz, ak dirrek el soak el meketeklii el uasei tia el ureor a mo add, mo melechel a kuk beches el teletael el mo sebechir a retourist el mei er a Belau el meruul. Ng diak di bo dultuil er a mo er a chelebacheb, ng diak di dultuil er a mo scuba dive, dirrek el mo sebeched el golf, me ng mo er ngii a additional dimension er a tourist attraction el mei er a beluu er a Belau, me ng kuk mo sebeched el attract a other types of tourist el mei er a beluad. Dirrek el tirke el oudive me a lemei, dirrek el sebechir el oudive mo merek e kuk mo golf. Me a kumerang el uasei tia el tourism el mla mo er ngii er a beluu er a Belau el mla chengelakl er a 105,000 el chad el mei el dingel er a Belau. A golf course a daitai a lsekum a domes a ikel omesuub er a feasibility study, ng ousbech er a kesengil e ng 15,000 el chad a me ousekool er a ta el rak. E chelecha el ngar er ngii a 140,000 el tourist, e ng diak lokor e el Delegate Obak er a Bau el klou a rengud el uasei ng diak bo dengesonges er sel 10,000 el chad el lemei e ng mo revenue el mei er tia el kombalii, me ng diak el bo el kosokos, e dirrek el mo uchul a long term revenue el mei er a state el okiu a ikeikid el earnings er ngii. A ulebongel e dirrek el nguu tia el techall e kluut el mereng a sulel a governor me a Delegate Skras Ucherengos, me ngka el delegate el obengked el ngar tiang Lucio Obak er a Bau. E sola Diaz, se er a domuchel er a program e kuluuchais el uasei kau me a Demei Obak a classmate. Me di kulturk e kuuchais el uasei ngak me a Lucio dirrek el classmate. I see. Class of 76. Oh, okay. E kmal mle ta er kemam, e dirk ta er kemam. I see, I see. Me ng kureng a sulir el tedei el mlo sebechir a governor el mo withdraw sel lawsuit. el ngar er a kort me ng mla dmedesii a rael. Me ng mla mo diak a ikel dedu a Saint Cloud me a lechub e ng issue el dechelebangel. E ua ikel mla medung bai mo ta rengud e mo kaiuerekedeim. Kid me a Public Land Authority me a State Legislature e muchel a ureor. Me ng mo sebechel a benefit el bo domes el mo er a rechad er a beluu. A ulebongel e Diaz e di knguu tia el techall di ungil besul e kureng a sulel a family er ngak, my wife Sophie, me a my kids. They've been there with me. A Dibuk a kuk kekerei er a, el kot el ngelekek a kuk kekerei er tia el golf course. She's 15 years old. E kom omes e ng mle join er kid er se er a reception. Me ng they've grown up with this issue with their father, and I'm happy for them for having been with me all these years. Dirrek el kmal mereng a sulel a Olek er a Glen Seid, el dirrek el kmal di obengkek e mengelim er ngak er tia kid el ureor. Dirrek el kmal soak el mereng a sulel a olengelel Mongami. Ak medengelii el chad er a Olbiil, ng di sel kuk capacity er ngii el obengkek er a private sector, ak kmal mereng a sulel, never lost the dream and the belief. E sel ulebongel e kuk lmuut el mereng a sulel a leaders er a Imeliik, me a rechad er a Imeliik, el mla welcome er kemam el me soiseb. E doureng a sulel a Rubak el Dios el rokui. Kom kmal mesaul. Sulang e, Mister Alan Seid e. Ke mengedecheduch e sola e Governor e ngak a melbedebek er a ngera uchul me kede kmal ungil a rengud tia kid. Ng ngar er ngii a chimo el buik er a Ngermid el mle senator, e sola e a condominium a mlo merek, me a tekoi er a shipping registry a mlo merek, medical insurance a mo merek, e sola e ngka el buik er a Ngermid a mlo mengiis er a chidor a 99 years. I see. E a beluu er a Belau a mkerokl el uasei, ngka a oterul er a Belau a sain er sel mechut el Olbiil er a Kelulau a ua tiang. Oi. E sola for some reason ak ngar er a Saipan me kede ngar er aika el game er a, aika kid el ngar er a micro games. Micro game. Oi, me a kumekedong er tia el yakiu e sola e ngii a me tekoi el uasei, ng dimlak komad, ke lmuut el melemolem, me ke se mede 99 years. Oi. Me ngka kid el buik er a Ngermid a ngiluu el mo touchdown. And not only that, ngiluu tia el tourism el mle 75,000 annually, el nguu el mo er sel tobed e ng 118. E tia kid e Mister Alan Seid, er a lolemiakl el me lmuut er chelecha el taem. We're all blessed. Oi, le ng ngar er ngii a chad el ua ikau me ngak el diak de quit. Oi, ng di beluu a sei, ng quit me kede quit e ngii a diak. Oi. Me lak de ngar er a 99 years, tia mlo sebechel, te betok el chad a instant millionaire. Because 99 years. E ngak a encourage er a rechad el uasei, bo er a 99 years, le ng diak mesang kau el demei, ng di me a ngelekem a mei, not ng di ngelekel a ngelekem. Kede di omes er a Hong Kong me a Macau. It's good. Economy er a Belau a kiren prosper, e kid tia el slowly moving, el mo er sei kid el dream er a uasei high end tourism. Okay? Di kid a soak el kmung e sola e ng diak me to. El mesulang er a rechad, sure, kemiu a kuk mla mo brighter. Kmal mesulang, Mister Diaz, e kmal tekoi el dilung. Oi. A ta er a kmal premise er a investors e Delegate Obakerbau el mo er ngii a interest er tir er a beluad, me tia el golf course er kid, a ikakid el llach el milkedmokl. I see. A condominium law a kmal important, me a tia kid el 99 year lease, el mlo sebechel amend er a constitution er kid, me a llach el ka kmal mle fight el for, me sel elite visa me ng dirrek el kmal klou a rellii. Me ng alta kede remuul a urered e diak domes a redechel el di mereched, di el kemanget a osenged e ng sebeched el mo merit me er a ta er a taem e kid tia el omes er a techall el bo doruul. Kom kmal mesulang e Speaker, Governor, Chairman, tia kulengit e kureng a chimomiu, me a kureng a chimal a Chairman, me a Governor, thank you. Speaker, thank you very much. Luz, classmate, thank you. Okay. Me ngak. Adang. Okay. Hey, thank you everybody for watching and listening. And this show will be shown again tonight at 7 o'clock and for the whole week. So, me a rebek el chad a mo sebechir el mesa tiang, okay? Bye-bye now. May God bless you all. Thank you.